so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. Oke ya, berlanjut lagi. Jadi untuk yang di sini itu Sriwijaya Audio Jember. Ini untuk Sriwijaya penataan hanya 1 jam sudah selesai lor ya. Nah ini sudah selesai penataan semua. Mungkin ini tinggal beberapa line are saja yang di sini sama nanti pemasangan BIM. Oke, coba lor. Tadi aku di sini sekitar jam 10, ini jam 11 sudah ready untuk Sriwijaya. Nah ini pakai apa? Line are yang Vera ya, Vera sama ini yang di atas slownya ada banyak. Ini ada Mas Aji tadi sini ya. Jadi kita hampiri. Nah ini Mas Aji. Datang jam berapa Mas Aji? Nah ini teman-teman juga. Dari tadi ya, pisan sampean. Oh joginya Mas Aji. Isu tadi. Oh sampean. Terus ini sampean sih operator nanti. Oh. Barino Barino ndak kesini ya? Insyaallah. Oh masih insyaallah. Oh besok nyusul. Terus ini untuk Sriwijaya nanti ke sananya jam berapa? Ke lapangan. Bar Isa. Oh gitu. Ya. Oh Bar Isa berarti. Lele yang lain jam 4 katanya Mas Haji. Santuy yo. Le Sriwijaya panggah santuy. Iya, pasukan kejut. Sriwijaya. Terus untuk Sriwijaya setelah dari sini kemana lagi nih? Sriwijaya. Nongko Jajar. Iya, mari nang kene. Ayo Pasuruan Nongko Jajar. Tanggal 14 kan. Semen ikut lagi atau bagaimana? Ikut ya. Oke. Suwi enggak boleh. Iya Mas. Kangen nih Mas ya. Kangen son-sonan. Terus kemarin kayak Sriwijaya ini bunyi sama itu Salsabila ya? Nih Jember. Berarti terusan dari Jember langsung ke sini. Oh. Berarti bongkar langsung sini. Waduh, krune berarti kuat-kuat lor. Oh ini. Jember iki. Oh masih ini. Ketua kru. Ketua kru. Pak Dikin. Lho, Pak Dikin. Oh ya Pak Dikin lor ya. Paling tua dhewe wis. Krunya Sriwijaya. Oh seniornya. Pak Dikin Ali. Celakne skater. Skater. Mang enek anu nek ini, enek manuk ilang. Ucul lapet. Iya, lapet. Pangga enek asian. Oh, ilang. Oke, ya kita nanti lanjut lagi ke apa durasi yang lain ya. Tetap simak di video ini. Nah, berlanjut lagi. Jadi setelah dari Sriwijaya kita ke Blizzard Audio. Ini untuk Blizzard sepertinya juga sudah selesai penataan ya. Nah ini sound glowing tim Sotok BSD Factory. Ini untuk Blizzard menata 12 juga pakai box booster. Oh ya booster. Oh line are belum lor. Ini kurang line are saja. Nah, ini line are masih ada di bawah sini. Nah ini teman-teman masih istirahat karena ini habis duhur. Terus lampunya pakai Mas Johan ya. Oh ya lampunya pakai Mas Johan lighting. Nah ini. Oh wongnya sih turun di dalam sana. Nah ini ya Blizzard Audio. Nyuwun nih lor ya. Untuk tatanan dan juga apa ya tampilannya nih. Terus Blizzard ke Sumber Sewu lagi atau ke daerah Muncar Ben tanggal 20/19 kalau nggak salah. Nah di sini line areanya masih belum dinaikkan. Track bell ada yang baru ini ya, 2 track bell go safe, track bell kuning. Terus ini yang sudah lama.
Blizzard Audio. Ki armadae nyeni lur. Punyai Mas Afan. Mas Alpan. Sampai keliru Mas Afan. Dawa tibake yo bake iki. Gigae panjang banget. 2 genset cukup kayak yang satu 150, yang satu 60 gitu cukup kayak. Ini karena ini masih setane besar ini yang di belakang ini. Oke lor ya, kita lanjut lagi ke sound system yang lain. Oke, yang di sini itu ada lare jangkong ya. Ini juga sat-sat lor. Untuk penataannya ini datangnya tadi sekitar jam 8. Ini sudah selesai penataan ya untuk lari jangkung. Dan untuk hari ini menata 12 ya. Full box radiator untuk lari jangkung, dan untuk line are ini pakai 1 2 3 4 5 6 7 8 line are. Terus Twitter ada 1 2 3 4. Oh, itu line are juga ya. Nah, ini 1 2 ada 2 lor. 1 2 yang itu ketambahan. Terus Twitter ini pakai 4. Sama yang ini tuh mirip punya Riswanda ya. Yang ini ada 4 box. Line are ini pakai 12. Kilor ya, kita lanjut lagi. Nah itu teman-teman lari jangkung. Oke ya, kita lanjut lagi lor ya. Tetap ikuti di video ini. Ini krunya Blizzard. Nah, jadi untuk yang di sini itu ada Bovago Audio. Ini untuk Bovago membawa 12 juga ya sepertinya. Kita hitung 1 2 3 4 ya 12. Untuk box planar ini ada di tengah ya. Box planar ini di tengah lor. Terus untuk box ini para flag ya. Para flagnya ada 8 single. Ditaruh di sebelah kanan dan sisi kiri. Ini untuk line are yang apa nek ngarani awi ndak pati paham lor. Nexo ya. Nexo bawa 6 dari Bovago Audio. Ini lokasinya arah ke Sepanjang. Untuk lokasi Bovago Audio. Sound Tiongkok. Planarnya dari SSD 21 in. Kalau nggak 18 21 ini ya. Planar SSD Bandung. Bovago. Wah, ini cedek genteng-genteng lor. Persiapan ini ya buat YouTuber. Buat yang suka konten genteng melorot-melorot ya. Dek, iki RT piro sing nyewa Bovago? RT piro iki? RT 2. Oke. Blizzard ndek ndi sih? Blizzard. Karo. Dek kono. Oke, suwene Dek ya. Keluar, kita lanjut lagi ya.